Nikah zina buta nyan, meunyoe hana ilop, han sah. Alèh nyan beuilop beuputôh taloe gah jih. Hanjeuet ilop lagèe moto lampu raya, ceh, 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 jak. Hanjeuet. Jadi ganggai beuceungeut ilop meudawa. Assalamualaikum, Bang Roy. Waalaikumsalam, Gurèe. Ka awai droe neubi keu lôn, lhèe lôn neubi keu droeneuh lé. Bacut, Gurèe. Ya. Nyoe sidroe ureueng meuseu, nyoe tanyoe sesi laén, kon sesi bak TikTok, kan. Nyoe sidroe ureueng meuseu, ya, geucrek inong geupon taleuek sa. Ya. Alèh nyan, karu tamah karu, geutamah lom dua boh teuk. Kiban nyan penjelasan jih, Gurèe? Tulông bi sigoe. Oke. Ureueng geutaleuek lhèe po atau idong bak taleuek sa tu? Sidroe lakoe italeuek peurumoh lam keuadaan karu-karu, peue lé taleuek sa. Keudroe karu-karu lom itakat dua boh teuk. Nyan rhot, betul, taleuek lhèe. Nyan rhot taleuek lhèe. Kecuali phon italeuek sa, keudua italeuek sa, keulhèe pih italeuek sa. Nyan na kemungkinan untuk dipeutaukét taleuek sa. Teutapi meunyoe meunoe kasus, phon italeuek sa, keudroe itakat dua, nyan hana jeuet ihtimal keupada sa. Tapi nyan rhot taleuek lhèe. Watèe ka rhot taleuek lhèe, prèh abéh masa iddah taleuek, sinong nyan dimeukawen laén, keumudian meunyoe na italeuek lé lakoe nyang keudua, abéh masa iddah, barô jeuet meukawen lom ngon lakoe phon. Oh, göt Gurèe, pasti ka muphom lôn. Oke. Terima kasih. Karena taleuek lam keadaan beungèh, taleuek lam keadaan beungèh, nyoe teutap rhot taleuek. Nyoe peureulèe neuingat. Nyang hana rhot taleuek adalah ikrah, dipaksakan untuk teumaleuek. Oh, ya. Oh, emang na lagèe nyan, phon jih lagèe nyan Gurèe keujadian jih. Phon meuseu ilakèe keudroe. Ilakèe, ilakèe. Geujok dah. Jadi, sekian lama jih meuseu cekcok lom lah, cekcok lom. Han sép meuseu lom. Geutamah dua boh teuk. Ha, bah. Maka jih, nyan jih nyan geutamah pajan, dalam durasi waktu pajan? Waktu hai dalam singkatan berarti keulang tiga. Oh, oke, oke, oke. Dalam waktu sesingkat mungkin. Berarti nyan ka rhot taleuek lhèe berarti. Ya. Nyan berarti hana cerita untuk woe. Abéh masa iddah meukawen laén sinong nyan. Ya. Jadi makna zina buta nyan adalah sinong nyan dimeukawen laén. Kadang jok keu ayah muda, kadang na buka peluang nyan. Nyan teuk tanyoe teuk Gurèe, mungkin lôn pih lôn buka piti zina buta teuk. Bèk ada ibadah lagèe awak nyoe, Gurèe, pakai BK atau macam kan, göt buka piti zina buta mantong. Sah, sah. Nyan makna peucina buta nyan bukan nikah nyang sah. Makna ni sagai zina buta, bèk neupiké lé droeneuh zina buta nyan nikah kontrak. Lheueh nikah meudua buleuen, céh-céh dua goe sahoe nyan tiek inan, kon meunan makna nikah zina buta. Ya. Jadi makna nikah zina buta nyan, nikah lagèe biasa cit, nikah nyang sah. Beuna jeulamé, beuna wali, beuna saksi. Ya, meunoe cit, Gurèe, meuseu hakikat meuseu zina buta na, meuseu sidroe ureueng. Bang Roy. Meuladôm meunoe si Bang Roy pun deungoe kèe lé. Bukan, bukan, Gurèe. Kalau deungoe. Ladôm Bang Roy kan, na cit model meunoe ureueng. Jak mita namanya bangai nyang tinggi-tinggi, yue peucina buta. Nyan kon cina buta kheun. Nyan nikah kontrak. Nikah kontrak han sah. Ya. Meuseu Gurèe, meuseu tateurimong ajukan ureueng dari sidroe lakoe, meuseu tanyoe tatem bahwa saji tanyoe untuk nikah, peugöt, peukheun, peucina buta bunoe. Meuseu hana tacré pih, nyan peusan tanyoe teuk, kan ya? Ai, ilakoe nyang ka lheueh taleuek peurumoh jih, hana meurusan ngon peurumoh jih. Peue urusan jih, ayo meukawen peurumoh jih, punya hak jih nyan. Nyan keuh, meuseu meunoe ladôm ureueng na, urusan ilakoe phon, urusan ilakoe phon jak mita agam tu jak meukawen ngon peurumoh jih, peue urusan? Hana hak jih. Tapi le takalon lagèe nyan Gurèe, meuseu kan meunoe geumita ureueng nyan keu. Makanya neupeugah lé Rasulullah, donya nyoe han kiamat meunyoe gohlom peunoh ngon aneuk zina. Uroe nyoe le that ureueng nyang ka lheueh taleuek lakoe, ibeudôh peurumoh nyang meukawen deungon nikah kontrak. Makna nikah kontrak nyan adalah nikah berwaktu. Ikheun lé lakoe phon, ka meukawen jeuet siat, bèk ka watak tari, ka mat-mat mantong. Ya, ladôm ureueng meunoe Gurèe kan? Geubayeue, geubayeue lom nyoe bèk kacok-kacok kèh nyoe wan ulôn. Ka berarti kubayeue mandum, nyan ban ladôm ureueng. Na keujadian nyan, gurèe. Maka jih ragu nyan, Bang Roy. Nyan, Bang Roy, nyan nikah kontrak. Nikah kontrak nyoe adalah nikah yang dipraktekkan lé awak Syiah. Jadi, han sah. Ya. Nah, keu nyan gurèe, mat tanyoe daripada ragu kan gèt tatanyong kan? Sebab kon gèt, wajib tanyong. Nyang keu, meunoe, sabab bak taduek-duek kan na bahas masalah nyan, watèe tapeugah nyan kon, han jeuet, han jeuet, iba han jeuet, iba tabayeue pèng. Ah, sabab nikah Cina buta nyan, meunyoe hana ilop, han sah. Alèh nyan beuilop, beuputôh taloe gah jih. Han jeuet ilop lagèe moto lampu raya, ceh, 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 jak. Han jeuet. Tiga gah, beuceungeut ilop meudaoh. Angke gurèe. Tengok kan, lagèe lôn ragu lôn. Sebab na dawa ngon masalah nyan kan. Jadi, kita peugah apabila peureulèe, apabila peureulèe, sigohlom woe, payah jeuet gali-gali lé meusaboh pak. Hana urusan inong droe sabab igoe, bah. Ah, inong droe jih dah hana ité. Hana ité jih. Gak, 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 gak. Bela tak bios. Kadang jih ni, igoe apa? Oke lah, gurèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nyan.